Hey Ruchis, aquí Rux y les traigo un nuevo video para el canal. ¿Y de qué vamos a hablar en este video? Vamos a hablar básicamente de plugins. Y no cualquier plugin, vamos a hablar de un plugin que descubrí y estoy intentando de, como quien dice, aprender al 100%, pero comparto mi poca experiencia con ustedes humildemente. ¿Y qué plugin voy a traer al canal? Un paréntesis. En este canal voy a traer cuando pueda, o depende si ustedes me dicen en los comentarios, los plugins que ustedes me digan. Puedo hablar plugin de pago, plugin siempre y cuando lo pueda comprar, plugin de pago, plugin de gratuito, etcétera. Pero esta vez quise iniciar con un plugin gratuito que a muchos les va a gustar. Es una emulación de cinta. Y dirás, Rux, ¿pero qué es una emulación de cinta? Básico, básico. Bueno, no tan básico. Básicamente, la emulación de cinta es ese calor analógico que a todo el mundo le gusta en los plugins o en las cacharros, como dicen los españoles, en las máquinas reales, que en las máquinas analógicas, por ejemplo, un distressor, un C76, un compresor óptico, un saturador analógico. Bueno, el saturador no tanto, pero todo eso, los compresores dan como una pequeña saturación, etcétera. O la emulación del PUTEC, del ecualizador PUTEC, del API, dan como una pequeña coloración, dan unos armónicos extra a tu sonido, que eso gusta al oído humano, básicamente, por ponértelo así. Y es llamativo, o sea, como que se escucha mejor y en realidad se escucha bien. Hay plugins, en el mundo digital hay plugins que tratan de emular ese mismo sonido en realidad, pero es muy difícil conseguir eso con plugins digitales. Si tienes máquinas analógicas, te darás cuenta que es imposible, literalmente, por ejemplo, conseguir el sonido de un distreso, literal, por más plugins de distreso que hagan gratis o de pago, es imposible conseguir esa coloración que el distreso lo haga. Básicamente el distreso, para que no sepa, es un compresor, como óptico, si no me equivoco. Y en este caso, para tú conseguir ese calor analógico sin utilizar un compresor, un ecualizador o cualquier emulación, traigo, por ejemplo, una emulación de cinta. La cinta es como un cacharro, una cinta creo que magnética, si no me equivoco. Es un cacharro que cuando terminas tu canción pasan por unos rollos así como estilo de los 80 y literalmente imprenta, como que dice, pone mucha coloración a tu canción, pero coloración de la buena, esa saturación que tú dices, uff, vale la pena, vale a cada momento. Y vengo a traer este plugin. Este plugin es gratis. Voy a dejar el link del plugin en la descripción del video para que lo quiera descargar y puedan donar. Creo que si no me equivoco fue creado por un español. Y este plugin se llama el Tapebus. Es muy fácil y sencillo. Leyéndome el manual rápidamente, solo tiene tres no: el énfasis y la cantidad de saturación. Vamos a ver lo que hace. Este plugin, por lo que he investigado, básicamente es uno de los mejores plugins gratuitos para tú conseguir ese carácter analógico, como dice quien dice, un brillo, de implementa un brillo en los sonidos que tú dices, uff, suena cool, suena cool. Más tarde vamos a enseñar un ejemplo con una canción que hice para el video, mejor dicho, un drop super improvisado, rápido. No se lo enseño ahora porque mi PC va a explotar. Pero vamos a enseñarlo con una cinta no, con una onda C unidad, básicamente, de lo que hace el plugin. Vamos a abrir nuestro fiel y confiable Spectrum Analysis y nuestro Spam, que también son dos plugins gratis para analizar, que son primordiales, literal. Más este si tú quieres masteris mezclar. Lo estoy tratando de aprender al 100%. Si tú no tienes conocimiento de análisis de espectro, se te puede hacer un poquito más difícil. Este lo utilizo más como el otro, el spam lo utilizo más, que es el más popular, literal. Lo utilizo más por esto y esto, por los medidores. Aunque también tengo algunos que son de pago. Pero olvidando eso, vamos primero a usar este. Este es un análisis de espectro, si no me equivoco, creo que es ruso. Déjame cómo acomodo esto. Ay, güey. Vamos a poner esto aquí.
creo que sí, lo voy a poner aquí. No quería hacer esto, pero lo tendré. Nada. Ok, listo. Veamos. Vamos a escuchar nuestra banda sonora. Es una banda sonora común y corriente, con sus armónicos. Déjame configurar el triste susurro rápido que no lo configuré. Vamos a ver. No. ¿Qué hice, Diego? Ok, si no me equivoco, es una onda pura. Perfecto, esto es lo que yo quería. Pueden apreciar que básicamente es una onda. Y que voy a hacer básicamente. Bueno, vamos a ver si se escucha. Pero lo van a ver aquí. El énfasis básicamente, bueno, el énfasis no, este no. Entre más tú le des arriba, más efecto vas a dar. Básicamente 10 es como todo wet y 0 es todo dry, todo seco, sin efecto. Con el efecto al máximo, básicamente. Ay, mi pierna. Escuchemos. Da un pequeño armónico aquí, si se fijan, da un pequeño armónico aquí. Nada del otro mundo, básicamente. Pero vamos a ver con otro tipo, con otra melodía, pero yo quiero ver que vean. Quería ver también, analizar cuánto armónico da, solo da este. Que si este debería estar como por los cientos, no, este sería como el doble. Sí. ¿Y qué hace el énfasis? Básicamente si lo prendes y aumentas esto, todo lo que da, va a comprimir los brillos. Si no me recuerdo. Pero con una onda sonora no lo vamos a ver, así que déjame ver si puedo. Va a ser una melodía súper rápida. Aquí improvisadamente. Parece de Afrojack que le robé. Déjame poner. Saca mi inspiración Afrojack. Mono legal. Vamos a ver, Diego, saca tu Afrojack interior. Pueden copiar para el precio. Yo se lo copié a Afrojack en un tutorial, básicamente. Ok, listo, copiaron, perfecto. Vamos a ver qué puedo hacer rápido. Vamos a hacerlo ahí. Mm, algo improvisado, Diego. Se escucha bien. Vamos a verlo. Porque siempre me da ganas de poner cosas raras. Déjame poner un Focusrite. Focusrite. Focus One. Eh, carga, por favor. Por favor, computadora, espera. Ok, truquito. Vamos a poner esto, Create Automation Create, para que. ¡Oh! ¿Por qué hay una transmisión de volumen? Ok, literal. Estoy
confundido, no, lo siguiente, confundidísimo, porque hay una optimización de volumen, Diego Aníbal. Che, no quería hacer esto, quería hacer esto. Entonces, para no volver el video tan tedioso, es un poquito original, que no sé por qué hay una fucking atomización de volumen. Listo, sería. No me joder con esto, a ver qué es. Sí, es una atomización de volumen. ¿Por qué hay? No lo sé, literal. Olvidando ese detalle, esta cosa, ¿puedo eliminarlo? Vamos a probar el plugin. Vamos a ver que la saturación que... Bueno, está saturando todo lo que da. Bueno, se nota básicamente. Literal, o sea, se nota un poquito sutil. Yo lo noto así. Yo no sé cómo ustedes lo notarán, chicos, pero yo lo noto así. A ver. Como por aquí. Creo que pues estos plugins no causan latencia, ¿o sí? No. Sí, pero pues se puede notar el brillo que causa. Como que también afecta la curva. Este plugin afecta la curva de la ecualización un poco de por sí. Yo lo estoy exagerando, básicamente no lo estoy usando. Lo estoy usando básicamente para que ustedes vean. El volumen baja. ¿Y qué pasa si encendemos el énfasis? No pasa nada, o sea, no pasa nada, solo te... Lo dije todo mal, pero me da igual. Este botón no funciona si no encendemos el énfasis. ¿Y qué es el énfasis? Una compresión básicamente se explica en los altos. ¿Ven? Aquí sí se escucha exagerado básicamente. Si ustedes quieren, por ejemplo, dar ese color analógico y comprimir al mismo tiempo, enciendan este botón y opriman 3. ¿Ven? Vamos a exagerar un poquito. Básicamente no hay altos, si se dieron cuenta. Y si quieren más saturación, básicamente bajen este no. Entre menos que haya aquí, más satura. Entre más énfasis, más comprime. Sí, se nota bastante. Bastante cool queda básicamente el efecto que da este... No, pero una pregunta, si yo pongo distorsión se notará un poquito. Sí, se nota básicamente. Miren, si se fijan, por aquí, los que aquí, todo bien, baja. Incluso hay una curva como por aquí interesante que hace el plugin. ¿Ven? So, vamos a ponerlo como está, creo que era ahí, y subimos creo que por acá. A ver cómo se escucha. Y voy a ver si puedo aplicar este plugin en una canción completa. Pero este plugin es
oro. Hay otro truco que pueden hacerse con este plugin para sacar ese brillo. Por ejemplo, si este lo vi en el truco de Rico, con un ecualizador que tenga muchos color como este, que también es gratis, que voy a hablar sobre este ecualizador, me encanta. Este ecualizador se llama el Triku de Analogous Obsession. Es literalmente la mejor página para conseguir a plugin con ese carácter analógico, con ese color. Vamos a ver. Si ponemos este plugin y por ejemplo aumentamos el input y no, sí, aumentamos el input y bajamos el, el output, mira lo que pasa. Literalmente se nota un montón. Este plugin lo hace el T-Boost, me encanta. Da ese color. No, yo siento a la persona como que no satura, básicamente. No, como que no satura, sino. Sí, como que no es. Que es como muy sutil, literal. Vamos a exagerar. Una borrada del plugin. Ahora vamos a enseñarle lo que yo hice y vamos a ver si el plugin se aplica. De seguro habrá que tendré que congelar el audio porque mi PC no aguanta esa borrada. Así que nos vemos ahora. Que detener. Ya volvimos. Aquí era la canción que quería enseñar, que es improvisadamente, que mi computadora va a sufrir. Ya lo estoy viendo de aquí. A mí no me engañes, PC. Ay, Dios mío, güey. Creo que tendré que congelarlo, básicamente. Vamos a ver si no lo congelo. Un segundito. Ok. Tuve que exportarme un proyecto porque si empezaba a grabar se iba a picar todo, básicamente. Vamos a probar a poner Taybooks, lo vamos a desactivar. Y vamos a escuchar la canción, a ver cómo suena. Como pueden escuchar, es una canción básicamente muy sencilla. Lo hice básicamente esta mañana para el tutorial. Compresión no tiene casi nada, cabrón. Casi nada, cabrón. Casi nada. Parece un salchichón, loco. Y eso que no tiene mastering. Me salió comprimida la muy puta. Ah, bueno, pero se escucha bien. Las cosas como son. Fuck it. Vamos a escuchar cómo se escucha la saturación. Vamos a poner nuestro. No sé qué pone Span. No creo que se vaya a ver, pero vamos a escuchar qué tal, güey. 1, 2, 3. Se escucha bien. Vamos a ver con el énfasis. Vamos a abusar básicamente. Oh, vaya. Adiós. Ok.
Vamos a ver el volumen. Y vamos a usar el truco del tricu. Vamos a aumentar y salida afuera. A ver. Se escucha bastante bien. Este es el famoso Daybus. Es un plugin súper bonito, súper todo, súper cool, súper heavy, súper chilling, súper todo. También hay un truco que tú lo puedes hacer con la compresión. No sé si comprimiendo podemos. Déjeme ver una cosa. Déjame experimentar aquí improvisadamente. Esto no lo tenía planeado. Pero hay un truco, una técnica de mezcla. Vamos a hacer esto aquí. Vamos a poner esto acá. ¿Por qué hago eso? En un video le explicaré por qué hago esto, pero vamos a poner uno de estos. No se te va este, vamos a ver. Siempre usa sus oídos en la compresión. A ver cómo se ve. Se escucha ese color analógico. Esto es otro plugin gratis. Estoy usando básicamente plugin gratis, todos son plugin gratis, gratis. Y se escucha básicamente. Se escucha ese brillo literal. ¿Lo escuchan? Pero que, whatever. Este plugin, si sabes usarlo, vale oro. Así que lo recomiendo a descargar y apoyen al creador. Creo que aquí se acaba el video. No tengo nada que mostrar y compartir lo poco que sé, básicamente. Siempre digo, comparte todo lo poco que sabes con la persona que quieran aprender. Que por lo menos, aunque mi contenido no sea el mejor del mundo, puedo abrir el conocimiento a alguien y interesarse más por el mundo musical, por el mundo digital, por el mundo de la producción musical y por su cuenta investigar por él mismo, incluso hacer mejor contenido que yo hago. Pero da igual. Nos vemos, par de rushis. Bye.